Ngorok itu sebenarnya terjadi ketika nafas menyempit, apapun sebabnya, ketika orangnya tidur. Nah, penyempitan jalan nafas bisa terjadi memang dari sononya jalan nafasnya itu kecil, misalnya area jaringan lunak di sekitar jalan nafas itu besar-besar gitu, atau area hidungnya memang kecil atau hidungnya tidak simetris gitu, atau rahangnya ini kecil. Kalau rahangnya kecil, otomatis jalan nafasnya kecil gitu. Yeah. Banyak orang yang bilang, dok, katanya kalau tidurnya ngorok itu artinya lagi capek banget dan menandakan tubuh tuh lagi butuh benar-benar istirahat. Benar atau enggak sih, dok? Bisa. Bisa ya, salah satunya ya. Iya. Tapi Iya. sebenarnya apakah? Kenapa? Apakah sebenarnya ngorok ini adalah sesuatu yang perlu kita khawatirkan, dok? Sebenarnya ngorok itu kejadian yang banyak ya. Kalau secara statistik, misalnya sahabat Sonora atau Hans deh misalnya, kalau ditanya, ada nggak temennya yang ngorok? Itu pasti dengan segera langsung si ini. Ya kan? Apalagi kalau yang sering misalnya camping bareng, atau sering outing bareng, atau sering jalan bareng yang sekamar rame-rame gitu kan. Itu pasti langsung, si ini dengan mudah gitu. Karena memang pada kenyataannya 45% dari seluruh orang di populasi dunia itu ngorok. Tapi sesekali gitu. Nah, sekitar 25% ngoroknya rutin. Jadi 1 dari 4 itu orang di dunia itu ngorok secara rutin. Ya kan? Nah, yang ngorok kebanyakan kebetulan laki-laki. Perempuan lebih jarang gitu. Ya. Jadi 2% perempuan yang ngoroknya rutin gitu. Jadi kalau ditanya ngorok itu berbahaya atau tidak, normal atau tidak, ada beberapa faktor yang harus dilihat gitu. Kalau ngoroknya cuma sesekali, pas misalnya Hans bilang tadi, lagi capek banget, misalnya udah kerjanya berat, udah kerja secara fisik berat, secara mental berat gitu, terus kurang tidur, biasanya malamnya itu akan ngorok gitu. Nah, yang sekali tidak disertai dengan henti napas, itu biasanya kita anggap sebagai masih normal, tidak ya, tapi masih bisa dianggap sebagai tidak berbahaya gitu. Ini kelihatannya menarik, dok. Ternyata cukup besar ya angkanya, 45% tadi ya? Iya, 45% dari populasi itu ngorok secara sesekali. Kalau rutin itu 25. Rutin itu 25, dan ternyata dari 45% itu ada juga wanita ya, walaupun skalanya lebih kecil ya, dok ya? Iya, cuma 20%, 40%-nya tuh pria. Jadi memang kaum pria lebih lebih berisik kalau tidur ya? Lebih berisik. Tapi ada sebabnya loh. Kenapa tuh, dok? Emang ngorok ini menjadi indikasi apa sebenarnya ketika kita tidur? Ngorok itu sebenarnya terjadi ketika nafas menyempit, apapun sebabnya, ketika orangnya tidur. Nah, penyempitan jalan nafas bisa terjadi memang dari sononya jalan nafasnya itu kecil, misalnya area jaringan lunak di sekitar jalan nafas itu besar-besar gitu, atau area hidungnya memang kecil atau hidungnya tidak simetris gitu, atau rahangnya ini kecil. Kalau rahangnya kecil, otomatis jalan nafasnya kecil gitu. Jadi memang dari sananya. Kalau yang kayak gini nggak bisa diapa-apain. Kalau dia ngorok, satu-satunya jalan harus menggunakan alat bantu yang dari dokter. Sulit dikendalikan dengan hanya perbaikan gaya hidup saja. Nah, terus bisa juga ini nih yang menyebabkan kenapa laki-laki lebih sering ngorok daripada perempuan. Laki-laki tuh punya kecenderungan kalau dia kayak atas. Kalau perempuan kan cenderung kalau numpuknya itu di bokong, di paha gitu. Kalau laki-laki cenderung di area perut dan area leher.
Nah, kalau di area leher, maka lemak yang terjadi akibat kegemukan itu akan menekan jalan nafasnya. Nah, akibatnya jalan nafasnya akan makin kecil gitu. Itu kalau jalan nafasnya itu mengecilnya, menyempitnya karena sesuatu. Tapi bisa juga jalan nafas itu menyempit ketika otot-otot di sekitar jalan nafas, otot dan jaringan lunaknya itu saking rileksnya, dia jatuh ke belakang. Misalnya nih, kalau misalnya lagi party minum alkohol kan, nah itu bisa menyebabkan dia jatuh ke belakang. Atau misalnya orangnya itu tadi capek banget sehingga dia rileks sekali, tidurnya dalam banget, dia jatuh ke belakang gitu. Atau misalnya dia minum penenang, atau dia minum obat tidur, sehingga yang obat-obat yang membuat otot-otot menjadi sangat rileks, maka itu berpotensi jatuh ke belakang kalau dia tidurnya terlentang. Nah, terus bisa juga jalan nafasnya itu menyempit ketika orang tersebut mengalami pembesaran di area tempat lain yang menekan jalan nafas. Misalnya, nih yang sering nih, yang ngorok pada anak-anak. Punya ponakan nggak yang ngorok? Belum nemu lagi, Dok. Ya. Soalnya kalau saya nanya punya anak yang ngorok nggak, anak aja belum pasti punya. Pasti punya ya. Ada anak-anak asuh ya. Anak kecil yang ngorok itu biasanya terjadinya itu karena amandelnya membesar. Nah, amandelnya membesar biasanya karena infeksi. Nah, jadi segala sesuatu infeksi yang menyebabkan organ di area jalan nafas membesar, itu bisa menyebabkan ngorok. Gitu. Atau misalnya pembesarannya ini terjadinya misalnya karena alergi, atau misalnya lagi flu. Kalau lagi flu kan kita hidungnya suka bengkak ya, jadi hidungnya tersumbat gitu kan. Nah, itu bisa penyumbatannya itu tidak hanya di area hidung, juga di area jalan nafas, sehingga membuat jalan nafasnya itu menyempit. Ketika jalan nafas menyempit, maka sama kayak kita niup fluid kan, kalau dia menyempit gitu kan bunyi kan. Iya, betul. Bersiul deh. Kita cuma kan nggak keluar suaranya, tapi kalau kita mengecilkan bibir kita, keluar suara bersiul kan. Nah, sama seperti itu, ketika jalan nafas menyempit, maka jalan nafas itu akan berbunyi ketika dilalui oleh udara gitu. Dok, panjang ini ya ceritanya ya. Panjang, tapi ini menjadi menarik, Dok. Kalau tadi salah satunya adalah karena penumpukan lemak. Ini yang memang bisa mempersempit jalur nafas itu sendiri. Tapi tadi kan dikatakan kayak di laki-laki itu penumpukannya banyaknya di perut gitu ya, yang memang mengganggu jalur pernafasan. Dan di mana, Dok? Dan di area leher. Dan di area leher. Nah, penumpukan lemak ini kan sebenarnya kita nggak bisa atur, Dok. Ketika kita makan, kamu numpuknya di paha aja deh. Kamu numpuknya di betis aja. Nah, itu sebenarnya bisa kita kontrol nggak sih, Dok? Iya, makanya jangan gemuk-gemuk. Makanya pengobatan lini pertama dari ngorok yang sesekali, yang nggak berbahaya, biasanya itu disuruh nurunin berat badan. Bisa jadi salah satu solusi ya. Iya, spesifiknya lingkar perut sebetulnya. Karena kalau dia perutnya besar, itu lemak yang ada di perut lebih berpotensi menyebabkan ngorok daripada lemak yang ada di paha misalnya, atau di bokong.